Iyo lo ko. Maaf, Den. Pegi Sungai Betong. Tapi tahu dah. Oh, iyo, tahu, tahu, tahu. Nah, ini ada. Udah kan? Tadi tahu. Udah. Yo, gagah kampuang ni, ya. Waalaikumsalam. Apo, Wan? Oh, sudah. Sudah, sudah. Duduak lu, Mira. Ado apo, Wan? Ado yang Uda bisa tolong ndak? Mode ko, Da, HP ambo ilang. Baa kok bisa ilang? Di ma ilang, Da? Ambo ndak tahu ilang, Da. Patang ambo manjapuik aia ka balakang. Tibo rumah ambo isi saku, ndak ado HP tu. Tu lah, ndak bisa manjago barang elok-elok ang. Kini apo tujuan ang kamari? Mukasuik awak kamari ko, awak rencana ka manjunto Uda. Tahu jo lah Da kan, samanjak corona ko urang balajar online jo kini. Iyo. Tu awak nyo mambali HP second, supayo bisa balajar kan, ujian online kini kan. Oh, mode tu, eh. Arin sabananyo amuah no. Cuman den di kini ko dek ndak bapitih lo, dang. Tu lah, dang. Kok pitih dek kok sangenek lah iyo tu. Cuman tu untuak kaluarga ando nyo, dang. Untuak andeang. Tahu lah andeang indak lo ado karajo lo. Nan den kan karajo den di pulau kini, dang. Kan ado manfaat, dang. Iyo, Da. Ndak ka kama ambo ka mangadu tu doh. Uda surang je ado kaluarga ambo di kampuang ko. Da, mano, Da? Pinjam lah pitih, Da. Bali HP second, Da. Ndak ado doh, cek den. Oke, Da. Awak kalah dari kito, ni, Da. Yo, barang kecek ndak ado, Da. Penting ko ado, ado je, ko ndak ado, ndak ado. Mode ko, Ang kan kini lah gadang. Bausaho lah. Pandai-pandai lah iduik. Santiang tanyo ka Uda kini ko. Iyo, Da. Oh, iyolah, Da. Buliah, Da, usahakan kita dulu, Da. Kalau iyo, Da. Assalamualaikum. Salam. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. Ya Allah, agiahlah ambo pituah, ya Allah. Agama ambo, ya Allah. Batua juo kecek uda ambo, ambo harus mancari pitih surang. Tolong buka razaki ambo, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Mangang, Bos? Ado mangang ado, Bos. Bos, bana mo, ado karajo untuang ah. Kamari lang lo. Yo, yo, yo. A tu? Baliak manyampuang. Lai. Ba, Bos, lai sanang jo badan, Bos. Eh, badan nan kiang-kiang udah nan santara. Dah, dah, dah. Yo, suka. Ma, Bos? Suka. Lembek ba, ko ang laki-laki badusi ko. Laki-laki mah, ba, Bos ko. Kuaik an nah, nak taso. Ah, deh, Bos. Ah, lai taso, Bos. Ah, lai, lai. Ah, pindah kamari ah. Tu si Wan mah sudah kamari lah. Ma. Tu ah. Oi, Wan, kamari dang. Apo kaba, Deh? Tak takah ko nyo. Baliak main kampuang. Awak kaya ko, Deh, dulu nyo. Baru batambah langsing ni empat awak. Balai. Ndak ado makan doh. Iduik payah kampuang. Ba payah. Tah tahu lah Saldi kan ah. Tu mangko wajak pi ka rantau tang namo ah. Caliak di rantau ka punyo anggota cek. Apo yang bunyi tu? Iyo. Yo, angkek lo. Deh, tunggu dulu. Aku sempit nah, rang. Dah. Dah sambuang, mah. Dah, dah, dah. Caliak piang ah. Eh, piang, wak. Cewek lah, caliak antar. Piang, wak. Agak. Oh, bali, wak. Bali mang bali. Patang bali, wak. Lah kayo aja bali HP, kan? Bali kampuang canggih ni, wak. Oi, dan apa cewek tadi? Rela. Rela? Yo. Dah ambiak lah barang dulu. Tu yang lamak deh kayaknya. Iko tadi mana? Itulah, ya, dah lamo indak tu. Mana Jok ni? Ang ni jangan lah. Jan ikuik campua lah, ang lah karajo den tu ari dang ko mo. Makan iduik den ko dang ko. Di rantau mode ko den dang ko mo. Piang kin tu ah. Campua aja. Dek. Maaf, Dek. Bang aja begal. Kabun den. Mana dah? Bal. Oh, nyo paralu dikit lah, nah. Paralu manga? Paralu bana, mah. Bal. Oh, nyo ngecek si Bal. Paralu bana. Paralu lah, Tuan. Serius nah, Bude. Ko, Bal, HP yang si Bal pakai batang, mah. Kayak, kayak HP awak, Bude. HP yang ma ko, Wan? Bilo awak pakai HP si Wan? Tu mah. Ado urang manelpon si Bal di balakang tang mah. Kayak, kayak kawan awak, ya. Itu aja lihat HP awak lah. HP yang ma? HP yang hitam batang tu, Bang. Itu lah. Itu lah ya, ko HP awak. Awak patang tu manelpon aja di balakang. Kalau jatuah HP awak mah, tu kan bukan HP si Bal kan. Berarti den nan sudah main HP ah? Kurang aja, mah. Kan anak tu, Bang. Mangang baduo kau cakak-cakak, Bang. Wang jan patang kunci masalah, jan bari ang kah. Ang sajak patang kunci masalah, ya, den dak tantang jo nampak den sadang isok urang patang. Ang cari masalah tu taruih. Ndak kayak itu doh, Din. Ado HP pakai si Bal patang mah. Itu kayak HP awak tu. Kini anggota den ang tuduah maliang lah, ya. Bukan itu, Din. HP tu lah baparatian bana tadi tu. Persis bana kayak HP awak nan ilang di balakang tu. Ini kayak, kayak aja lah. Kayak namuahnyo malian tu ikhlasnyo lah. Terserah ang lah, apo yang tu ndak urusan den lo, yang penting jan ang bongka rasio den lah. Jaleh dang tu. Wajar mancari masalah je den tu. Kalau tibo den di kampuang, baru lah mancari masalah je. Apo masalah si Bos samo si Wan? Ang diam aja lah, dicampur lo. sudah ngetong sarulah. Alah Da, tingga si picul si liak. Ah, ko Da catatannyo Da. Di siko. Oh, kalapo 1000 sadotan, do sabungkuih. Jadi taruih pitih 4 juta ko? Iyo Da. Berarti, cik ulah. Berarti masih ado nan alun tetong lai kan? Dari tujuah tu Da. Oh, iyo, iyo, iyo. Ko gaji Wan ah? Iyo Da, awak tarimo yo Da. Ah, iyo, iyo, iyo. Ayo, sudah tu lah, Yo, udah baliak dah. Iyo Da. Iyo Da. Yo. Alhamdulillah, dapek juo den untuak mambali HP second untuak balanjo online ah. Baa sakolah kini, Wan? Eh, lancar jo. Paniang kini Da. Dana tu bana nan ado kini. Awak ado nan niaik untuak sakolah tinggi ni. Kok iyo mah iyo ado niaik ang ka kuliah, kok palak ge ado untuak ang barasiahan ge. Kang awai ge, kok baladang ge. Den lah lamo sanak sakik namo kan. Kok jadi urang sako den takambuang nah. Oh iyo. Kok nginjang malanjuik sakolah, kok lah ladang dah ko. Jadi dah. Yo udah nak tahu lah tentang panjang pendek. Panjang pendek dah. Semua tu Tuhan yang menentukan dah. Iyo, itu nak tahu lah aja tu kan nak tahu lah urang. Karena langsung pernah ada pas. Da, ba, Da, Da, Da. Lah paja ko lah nampak dah, ya. Iyo minta jatah paja dah. Mana mau hilang dari pencarian dah. Malawan juo jan lai, bajuang baliak lah. Ado ka pandan ang malawan den tu? Aden bukan mau cakak je deh. Aden maleh nak cakak jo kawan tu. Jaleh dah. Banyak carito ang mah. Madi, ka malawan si Saldi ko, deh. Dah, dah, ampun, ampun, Wan. Awak bukannyo malawan, eh. Ko Saldi bana mangandak lah. Ampun, ampun. Maaf den bana, kok di gara-gara ko lantiah angan den salamo ko, Jang. Iyo, Dek. Awak sabananyo ndak lo nio urusan basamo den. Di gara-gara masalah tu kan, ah. Jadi, kayak awak damai lah, Dek, lah. Apa?